Regular season, we do day one. So, do the amount of points in Peter Kane number two or Daigo Ne? So, Rebellion, no, you're poisoning. So, Casta Zine, do with Wachi Lang, Alome, reality pay. Shelly, in a support area, all right. Thank you, guys. Let's go. Let's go. Let's go. Ba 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 ba. Okay, now you got. So I'm a raw cool oil, the lammer adding a lily on it. Normally, boy, Jeru di Bama, Jeru di Medirai by Togari. A lammer use on it, Jeru adding a goalie material. Okay, now by then a light hulu yabim, as again, use on pan in a cabinet when Nino Romuto to Sanija Hiruli Yara appeared a dog, all that added dog or any erosite. So I'll lammer is sweet, no ude, Jor div coach, div coach, Banyabono, so I'm a bo, Jor Shiro, Lilia Boni, Valina Caturi, a pound, but hope all lammer, Jor Galone, dube, Kalit Haney. So Kalit is sandstone very GM. Emma Lenama Nenelli Juna and Dinina to Pyan Ballero Yara Felica Comida Piwabim and Nama Medida. So Blon Damili Catoli Pia, Tayo Timovia. So I looked at Lodore, Pagu Pian Winari, so for bloody whatever Dumamia, you know, Eba, Dosho Pian Rasni, and Nama Kalipa Bowen, and Tony Rotons in Nelly Lueni, so I take out of Madi Wabo. So Lenama Badeli, Ye only, Tanwar, me and Light, one of Diamondature. But do not taste on my machine. So, I'll have a little in here. Use on it to save your stellium as I am, Dobby. Stellium and Elia and Dobby. Any Jeru Twachalu le meow. Emma made it out of rolling out of four made it out low loaded jam. So, D. Jeru, Rebellion, and Elie Connor, Badilla. Yes, he didn't get it. So, I'm here to play off good material things. So, we're weaving and yard, Chalu, I'm the other to roll it a Judala. Yes, he didn't get a book on a mule, Mari. So, through the Ausun and Yahweh, Joki find a palle loony down if you're a poor watch or chow. Cool, near Chaku, the road decision. So I'm a ball ammo, a Kalin in air, or easy, oh, level 3, or pine in air, level 3, level 40, where Yaraka and a throw debama, or daddy by Jerusa trying to yam. Ball ammo, Kalinga, Nilo Kona, Duma, or Quisan Gaddy by Nicole Hilly. Oh, I'm a use of Fury at the oh, nice squad, la la da. So Nino, a Petrilly K Fury and I in a label, but they may line a neighbor, but we like Jesus, Harabuza Machido, Edgaro, or Dosho, if any, you know me. So Bolama, Dada Lane, or Harabuza Machine, Narumar, Pagudo, Daddy, but below. So Sweet Luni, and Lelama, Jeef, two more level 4 of Yadi. So Lilia, level 4 Yawai, or Dada, any valley, Dikama, Eva, Gabe, Uza, Umava. So Kaluru, Bolle, Kamini, so the family Kalidu, or Sandstone, and Lamas, and Nomato, and no Jadwan, and any other Matade, or give a low. I mean, no one, made it all compound at 4, Taliba winning, and Pian Bawa, and now a galoon in a Kalila, and we're there. So Kokwalu, a Yarome, Lodom Lodo, I mean. Okay. So, I'll learn, Joe, the Chesio, Lama Jim in a manipulation. Okay, Udishia through Blessu downlet, Miara Mio, I'm a Felicara Bilan. Harabuzan in a Olamet, Dwabi family, Jesus, and then a Jume Bunshi, the Buema. So, Harabuzan, Aligan, so you better carry the Dwari dog or Duninero, Ningle, Feminero, Joe, the Paca Sally, Boy, and the late Dwame, and Hitabon. So, I'll let Birunin, Yen Tia Lazuno, Matayabo, add that GP Nedog or Aligan or the Paca, or load them yard, build them yard, new home. So, now by Yamadi, add a steady where Yala in a jam, a college or do Chief Divine to Dowsha to Pian Fanny Uma. เอ้ยจ้ะเป็นเฉยมาซะပြီးတော့ဆင်းပြေးလာမနိုင်လဲဆိုရင်တော့ရီဘီလီယံဘက်ကမစ်ဂိမ်းလောက်မှာတော့နည်းနည်းလေးဆင်းပြေးလာနိုင်တယ်အားသီးဂိမ်းမှာသူတို့ဘက်ကအရင်အော်ရီထရီတော့ပေါ့ရရလိုက်လားဆယ်လီပွိုင်းမှာတော့ဘယ်သူဘက်ရနေသေးဆိုတော့ရတော့တော်ပြီးတော့ကန်လိုက်တာမအောင်မြင်ပါဘူးဘောနော်ဆိုတော့ရီဘီလီယံမပေါက်လဲပါဟာရာဘူးဇာအနေနဲ့ဆိုတော့အဲ့မလဲပတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရီထရီလေးပေါက
ကျွန်တော်မလဲဗောနီနဲ့ရီကောလင်းတော့ပြန်ပြနေသေးတယ်เนาะမပါဘူးလို့ဂျမ်ဒီဂျမ်ဒီเนาะမနော့ကွန်စထရိုက်ဒီဂျမ်ဒီဂျာမှာလို့ဒီဆုံးကရီကောလင်းပြပါအောင်ဆိုတော့ဗောနီနဲ့ရီသေးဆုံးသွားပြီဗျအော်ဒါအားနော်မယူဆောင်ဒရာဂွန်ဖောင်ဖျူရီယာဒရာဂွန်ဒီဒီဒရာဂွန်ဖောင်ပေးမလားဒရာဂွန်ဖောင်ပေးလို့ရတယ်အက်ချက်တာဖလစ်ကလေးနဲ့ဆိုတော့မပရိုင်မဲ့ဝန်နဲ့မက်ဆီမမ်ဖောင်
ဒီဘက်မှာပွက်နေတဲ့တပတ်တဆံမဲ့သဘောမှာရှိရင်အေးရတကယ်နဲ့ထင်သိနေအမ်လည်းကလို့လဲအက်ရှတ်တာနည်းနည်းလေးလွယ်သွားပြီဆိုတော့ကလေးအွန်ဝမ်းနဲ့ကောက်ထန်းကန်နိုင်တယ်မဲ့ကလေးနေနဲ့ဆန်စတုန်းလေးပြန်ပေးတာဗျဒါမဲ့တုံးနေတဲ့တော့တုံးနေတော့တောင်းခံပေးတာတော့မဲ့ကွက်ဆက်ကမကောက်ဟီးပေးလိုက်တယ်ဒါမဲ့ကမလောက်တော့ဆိုတော့ကလေးကောက်ခွားအောင်မှာတော့သူတေးသွားပြီဒါမဲ့ကျွန်တော်ဟ
tu mana retreat mesti ada lor. Tapi bawa mayam eh, emak kalau ni nanti nak ni, emak sebelah sebelah ni betul kuat lor yari. So warna gua lagi dua mungkin pain ni nanti yang bawa ibu. Jisah mah retreat. Bawa ni dek tu di dalam ni orang lalu mianau. So selebihnya mah retreat dua ini amat jodoh di dalam itu lalu yabi. So jisah ni ni dah dek lalu lalu ini nampu kau ni. So selebihnya lain ni, bila usang dua gua phone ni pain ni bila labir jibe ni lalu gua ribili amat sama tu. Nampu usang dua gua ni sugri ni cuta biru berwin dia. Dua gua ni lalu pasi ni mati wow fury dia. Nampu sekali oh sangat ni ke asyik dah lalu wabi. Nampu mesti dia biar biru berti semua bermula. So ni nol gua mah share lagi oh mah pilih ni dah mah mas. Tempat dia jauh di bawah adit kong liba jauh pasir yari, awalnya malay first awal jauh tua visi nama ro, jono piaga dulu be, pilih lah ramla. Rebellion ni net, takkan megai mas strong lah mabe di line aga, takkan piaga ramla nau. Tu ada jilun ni, tu ada guna ni jilun ni. So, emar bawa emar jero glory ni sebelum sebelum ni tak kuat hari. Normally jero dalih bepian kolai, no kau suai ni ni betapa pemir dia zaman biasa babi. Bawa emar kelir terdoli joni apa. Painomu di lomu offline macam kau ni ni sih teh ni ni amat terdoli uteh ni rakyat di glory le tuan mira le maba ni. So, emar jisa ni ni lebe eh kulo le rawsah di bepian fan ni. Tapi kalau carry bi mar ada be. So, ada bawa mabe mian mudi le macam dibuaya. Tu tani omar jero si mana lawi tapi dah ni macam. Tapi kalau lewa kau tong lu mian jero. Kan ni macam, eh macam kalau, oh oh, asyik dah, lewa wabi biar, unwa lini tina liru, so macam wabi tina, unwa mino tiri, unwa kacau, kau tengah lagi biar, nenek lewa ni dah kuma, awal macam first dahulu give dahulu lagi, so lini macam nenek cium la ramu tiri, awal macam kacau, ada ni macam ni ramu nenek lelai nu bolan nu betul apa nama, kulai kacau cium fikir macam lelai nu biar tua, nu bolan dah tua biar, so awal macam kacau lini nenek lini baru biar biar tiri macam, ini manipulation ni bilai dokar, awal macam first dahulu nu biar macam, nama leh udi, so nama sense dong lembir bilai macam, kacau tu ni tu tungsi, awal macam udi biar tua ni macam, nama kacau lini nenek Kau sekarang kau hilul ya ni dia, so tertolil le mana dia, jeep white plus oh double key, kali ni ni double key ni dua, tambah tiga by one, tapi kalau jeep ni no kau suai awal, suai lulu orang tak yalah ni, awalnya mana first tower tu yang itu nak kau nak kau hilul ke lelai, memang tower tu mah asyik barang so, yang ni tu damn ni juga, so ribilnya bagal le tower tu tak yalah ni, so febi ni rumah kaya, nampak yang ni mampir dong, no? So orang buat dah cari file lah ni, so awalnya mana hidup ini nak kau yalah ni dekat kau terlalu liru, jadi sekapio awam lah, na di jadi berdeli dekuan ni biru. So depan biru ni ni tu malu dominasi yang tu fasa ni tu apa ni nama nawa lirang kau ni ni dua, nanti le tanda buff gua betah biru teh ni alir dua ni alir. So pagi orang daya boleh terlalu liru daya ni, rasa liru liga orang terlalu anda ni, kuna apa dah sahaja amyai lalu de, so amala handa stride wide betah yah time berkulat terdeh ubang aga orang suh biru uni bi, so depan mana labiru berdeh sahaja ni dah ni, matu rumah alam lalu berne full one pun amuli ni. Emak hobi mami wabi kalau sense dong biang biri, jadi nama harus apa? Wind kau lai de, ya lai de. Tadi kuda kau hero ni nak kau no pesa me ni ramya lah yes. Jadi bagus dia jam di jam double key ni dua seli buai se zero one ni le one ni ya kau ni biar. So le nama orang nak relation me okay dah lawe terus dah lu ya mama. Aw nama orang ada kan neneli jadi famous pilihan ni orang memang bono tu cini makan ini pilihan baru yang diusang cuma kau ni nama orang lain lah biar biru ni cefe ini macam siu so tu pilihan tu bulu le yu lai deh nama diusang cuma kau ni biru asyik dah jama stand ini win ni so nama ada pilihan itu tu ni furia dia ni mimo ada nak kau ni kau ni daddy bermain ni apa oh mana kau tanya nama bagai di labi media lah so nama ada tapi apa tu ni diusang ini cuma kau faham pilihan wah nama biru flicker tu mula biru ni diusang cuma kau faham ni live baru jual memang mira biar so ada ni cefe ini pilihan lawan le kali tu ni tu awal tu faham ada pilihan ni so Elda, ini apa yang mesti tuh apa yang hebi cewek ini lama sense don't three mal lalai dekali. Emak Tony dah Tony, awak nak kau apa? Mesti ada ni double key, diamond. Toto kau dah, emak Udi, emak cewek ini Elda ni nak tahu ni, emak Udi ni nak tu mesti flick out je ni dia. Emak belas juga mesti use ni ram. Elda, tujuh awak Udi, jadi nak mesti lah win lawan awak kali ni. Tony tu Tony terlepas, so emak Kenneth bi bertanya ni, emak Pyan tu emak temle, mili, Pyan, Pyan, mana ni dia? Emak Sally boy lalai ni lawan mana? Tunggu orang pilih ni ram, tu ni ni win lawan ram mau dulu. Oh, jadi. Ini mana maro, total lego jadi, cahaya wari. Dah melay, low low ni lah jadi, rebellion mereka pihon low low lah biar. So, no, jadi ni lima pihon ni, bagaimana mereka umur lah dibuat. So, hamba mana pagi, oh lelai mana tu abi, ada share lagi mana mas mana phone pihon ni, baru le, baru le, baru jauh le. So, jadi nama lagi. Aku, awal mana ada ni seli buat nak kau na bayuan ni main ni, biru ni ni, total lego down ni dia. Betul, kau tanya ni, so jadi pure cat.
ကျွန်တော်ကလည်းနားမလို့အတ္တိကကျွန်တော်တို့တည်နေတော့ဒီကျွန်တော်ဒီတက်မလီယာလေးတော့နင်းငယ်တော့သဘောသိမကြတော့ပထမတော့ဟုတ်တော့တော့နေကျွန်တော်နည်းနည်းလေးတော့ကျွန်တော်ဖျားရှူးနေလို့ခံစားဒီကတော့ဒီလေးအောင်မိန်လိုက်ရကျွန်တော်ပလီယာကြီးလေးအောင်နဲ့တွဲဆောင်ရင်ကမှသူ့တော့ကလည်း ထောက်တော့ထောက်တိုင်းမယ်အဲ့ဒါလေဘာအတွက်လဲမေးခွန်းထောက်ရမယ်မနော်ဘာအတွက်လဲဘာကြောင့်လဲဟောဘာသဘောနေပေါ့နော်ကျွန်တော်လှုပ်လိုက်လေကျွန်တော်မသိဘူးအဲ့ဒါလေကိုလည်းရင်းနေလေလမ်းမှာတော့ကျွန်တော်တောက်လျှောက်ဒီပဲခရီးပဲထိုင်ရှင်းနေပဲမီနီပလေးရှင်းရီယဝေါ်မီနီပလေးရှင်းခင်းပြီးတော့မမေးအဲ့မှာကိုလည်းပြီးထွေးနောက်မှာကောက်ခွားလို့ရပါပြီဆွေလုံးနေနဲ့ပြတ်တော်မင်းနေတူတယ်ဆိုတော့မဲတီတာန
So I'm a don't only did the caller DJ Rebellion East Bob. Rebellion Joe Zero Mono, Joe Rebellion Zero. Yeah, Joe eight near on any caller. So a lemon miniba. Yen you're a sim of you harbor the shell again, Udir, a day buying Udipia, one of the bless you, because he was here. So Yen you're a little meal, Lone Air, Joe Janet, or Rebel Light, Luyaman, Mega, you would over Lilia Boni by an eight, a Yen you're sim be my mobu. So I'm a Olema Lolan in the Arkum or Joe Rebellion Basalo Mali, so normally Ebago or Nangle is showing one account having made it up Piamu Juda, Asheta, Mapiano, Minocle, Piwama, so I'm a Kulari Zim in a manipulation, normal Joe, eh, Piania, but Magale, Joe Lime, Martinovia. No, me no le piamba, uba gale piamba. So di ribile ma gale piamba re. So e iba gale piamba re. So I'm okay, chunla, erda bebe. When kabo chuda, ah, so miawa bi. Erda min nene miawa bi, kani min miawa bi. Time ma te wawe, ha? Say di buayno piam te wawe, erda ka ma show wawe, biru. What? Kalinga gari jam bebe, di buay. Kalinga dono gona be. Offline la go, offline na dure. Kalone no shin te no gona dure, di kalinga. Oish. Nice. I don't be rude, they want me in a bag or draw me out. I'm me out of you, pure later. I'm a mate. Well, they want us, Ellie Wyman, lay where you are. I'm a glory, let them have an automatic lemon tap you of a dive with a sheet, and I'm a rebuilding a bag or jotting a minute of a Pyan line of a seminum of a gamble, Larava. So, Bolam and Kalin in a mega alone, daddy be yining, but I'm alone, mega the lay alarm is no account zone of your Kalin in here, Matin, and I'm a sass no two men, a tatain out of me, don't it all, three people, Gio, Bama, they know me out. So, I'm a bugger away like Bama, you have done in Sherry, who are they be like, Pyan, you know, the manipulation now, Sally, why Pyan, you don't know what you do, now, Ada, Tony, on the bugger, no one's ready, Jabby, on the wing and a peck, while. Attack! Long long with the subibi in Rome. So I'm a lamb of another mega lamb with a trap of a triumph or sheet. Now I'm a Kalin in Olam and Lamala. So now I'm one account and I never normally collect a dolly. Oh, that made the so born in air to dolly which are a performance to a devil to go no gay war of it. Licey valuable. And I will get a Kaligul again. The Panga Chonosi and any Pianco Luya Wally at Dabby. You got Kalin di Bemaro and we be look your yard. You got Kaligi a strong yard. ဟုတ်ကျွန်တော်အေးအေးမဟုတ်ရင်လားမသိနော်ဆိုတော့ဒီကကျွန်တော်ဒီလေးအောင်နဲ့တွဲနေရမှာတန်းကျွန်တော်နည်းနည်းကွဲထွက်နေရပါသလားတယောက်နည်းနည်းကိုနက်ရှင်မမိဘူးဒီကျွန်တော်အပ်တစ်တော့ဘောနော်ဒီအပလီယာအပ်တစ်ကျွန်တော်ဒီ EVs KOCH ချော်ထင်းခဲ့ပါတယ်ဒီမှာကျွန်တော်လိုင်းကိုနည်းနည်းကြည့်လိုက်တယ်ဒီကောင်ကအဲတက်ကိုပဲနောက်ပိုင်းထောင်ထားဆိုပါမှာသူတို့ဆယ်မိနစ်လောက်မှပြန်ပြီးတော့တာလာမယ်လို့ထင်တယ်ဘာလို့လဲဒီကအားလေးဂိမ်းမှာတော့ဒီဆယ်လီပိုင်းတောက်ကတောက်လျှောက်ဖိပေးမယ်အဲတက်ရွတ်လွတ်သွားတာပဲအဲတက်လွတ်သွားတယ်သဘောပေါ့နော်လွတ်လိုက်တာတော့မဟုတ်လွတ်သွားတာဆိုတော့သူတို့ဘောဟာရဘူးဇာလေးနေထားနိုင်တယ်ဒါမှ
ဒီကလည်းကျွန်တော်ဗီဗီလီယံဘက်ကိုပဲပေးမယ်နေတာခလင်းနဲ့ကောင်းတာထောက်လိုက်တာလေးလည်းလာတယ်ကျွန်တော်ဒီဘက်ကကလိုးတွေပဲယူလိုက်မှာခလင်းလေးပြန်ပြီးတော့ထုတ်ပြလိုက်တာလေးအတက်ပဲ
So kali kara glone shin thain lu ya le so de kwa ka le chaw me tha lu ma ya u so ai ma lo hoba ma le pak gu lu on white di asset na ma lo live lo be me lo me on white asset da be ma le na ma shin manipulation add ka lo pyat twa bi na be tat kaun ta ya ma no ho taw di ya ba asset point ne le lai la so 1 for 1 3 be so na ma le chaw lo use on drango di tchat le de tot tot li lo ma ra me le swe lo le pyat twa bi dikak kali kara thi thi jan ni de hoba ma harabusa pyan win la de na ma share okay be ma la u de black shoe lo ma be de na ma le bo phyat dai tha me le harabusa ni ne yait di ne lou pya ni lo me be na ma le sans lo kali tap bi lo ma thain nai me glow yu daw le kaun lo te phen ni la yaw ye khle ko thain ja paw ha so ai ma le chaw lo sally boy ma shi lo so da pha na kaun be la ya de ba ai ma le chaw lo len la ma harabusa ni ne tap bi lo ma fan ni de chaw naw ma glow jan ni kae ni tha ma di glow lo wine saung saung dai ne me glow chaw da pha ma asset da li ne la ke be me le ma ya lo share okay ne naw ma khle damage ja ma hero ke 3 kaun me chan hero 3 kaun me jan lo da ba so na kaun lo chaw te ni de ba no damage sally boy pyan thwat daw ma phit lo da pha ka le add ne che fake ne la lo ya ni de so 4 kaun 4 kaun ba de sa ya ma so we lo lai pyan thwat ba bi so 9 kaun 4 kaun phit twa bi ya so rebellion တော်တော်လေးကိုကောင်းလိုက်နေမနော်မဟာရပုဇာရှိနေဦးသေးကိုဖျက်ဖို့ကြိုးစားဗလက်ရှူလေးတောင်းလိုက်တယ်နော်မဆန်စတုန်းအော်လမ်းမှာခလေးအော်နောက်ထပ်ဆန်โอเคဆန်ကလေးကအက်ရှက်တာလိုက်2 man nice nice အဲ့မလေးကိုလို့ပြန်ဝင်းတက်တချို့ခဲတာလားโอเคဗောနီနဲ့ပြတ်သွားပါပြီ so ဦးမမလေးလောနေနေတချို့ဖြည့်ရှင်းတာလေနော်မဟာရပုဇာနေနဲ့ရှယ်ရိုကင်းနေတော့ဦးသေးကိုပိုင်းဖို့ကြိုးစားမယ်ဦးသေးနေနဲ့ပြန်ပြီးတော့ဖလစ်ကခုံသွားတယ်ဗျ3កောင်နေနေတော့သူတက်တော့မှာ so တစ်ဖက်ကလေး4កောင်5កောင်တော့ပြန်ပြီးတော့ထွက်လာပါပြီ so AE နေနဲ့ mega 3လမ်းပေးရတော့မှာလားဗောနော်အော်လမ်းမှာတော့ edit သွားပြီးတော့ထိန်းလိုက်တဲ့နေရာမှာ mega 3လမ်းနဲ့မဂျင်နာတာ so နောက်တစ်កောင်မှတက်လဲရှင်ပြေတယ်ဗျ rebellion တော့ကအရင်ကြီးခက်ခဲမရှိဘူး b root တော်တော်လေးဖတ်နေတယ်မာတာဗျနော်ဒီကောင်ဖျက်ဖို့တော့ကဒီကောင်မာနေတာတကယ်တော့ဖတ်လာတော့ဟာရူဒါဖတ်လာတယ်ခလစ်ထိန်းလို့မရဘူးအဲတက်ကတော့ကျွန်တော်လွတ်နေတယ်အဲ့ဒါအကောင်းဆုံးပဲအေးပြောအဲ့ဒါလေးကတော့ကျွန်တော်တင့်တော်ဆုံးပဲโอเคโอเคအဲမှာတော့ကျွန်တော်ကုလောရဲ့အောက်လမ်းမှာလုံးဝ55စက္ကန့်ကျွန်တော် rebellion ဘက်ကလည်းသူတို့အမားလုံးမှာတော့မဟုတ်သူတို့ဒီချိန်လေးရောက်ဖို့ဆိုတော့တော်တော်လေးစောင့်နေရတာပါဒီတကယ်လည်းမလွယ်ခဲ့ဘူးဘောနော်ဒီချိန်လေးကိုသူတို့စောင့်နေရတယ်โอเคကျွန်တော်သူတို့ဘာစောင့်နေရလဲတော့မသိဘူးဗျโอเคจอบัดดี้บริชาร์ปิวไว้โปแลนด์มารอจอเอลดาเชฟเฟนเนอร์เซลีบอยรออกงงปี้จ้องเนาะมาเซลีบอยจอเฉิงมีเล่บะปี้รอปี้นี่ดิตุ้มอินพอร์ตเนอร์แชนนี่มาเซลีบอยอเลกวนนี่เนี่ยเป็ดตั้วบีบ่ะจอโหมอสักกันนี่แกเนี่ยอูเดียวถัดเทนได้มาตะแกเมนนักกองเทนไล่ดาจอไอ้มาเอลดาจอตู้เนี่ยเฉิงก็จ่ายออกมาบีซันซงนี่เนี่ยบะเตโอซงยันใหม่ตะ3กองช้อวาบีหยอกเยอินพอร์ตเนี่ยถ่าลาเมกองเล่บะถัดผัดได้เนี่ยนักกองเนี่ยผ่านเนี่ยหนีโนนักกองละแชนมารอดิจอไอ้นักกองเนี่ยตรุป้าๆนี่บะถัดปุ้มมาจอนักกองจอลงอ่ะไม่เอาတကောင်လေးပဲကြံတော့တယ်ဆိုတော့ရှက်တောင်းမှာချပီးလိုက်နေပြီအေးအတွက်ကတော့တကယ်စိတ်မကောင်းနေရပဲဗျဒီနေ့ကတော့ဆိုတော့အဲ့မဲ့ဂလိုးတကောင်လေးနဲ့အထင်းမှုတော့ကဘာနဲ့မှရှင်းလို့ရမှာမဟုတ်အကပြလို့ပဲအကနဲ့ပဲရှင်းမယ်ဗောနော်အဲ့မှာစကန်လေးအီကပတ်တယ်ဖိုင်ဂလိုးစပလစ်သုံးမယ်လေလုံးဝမထွက်သေးဘူးနောက်မှာအက်တက်ရထိုးချက်တွေအော်မဖိုင်တကောင်မှာတင်ဆုံးသွားနေပြီငါးကောင်ထင်းဝိုက်ကောင်နဲ့အတူပဲជីជី rebellion zero နေနေအော်တာအီကို e-sport အတင်းကြီးဆိုရင်အတင်းရောထူးစည်းဆိုရင်ရနိုင်တယ်အမတ်ယူသွားခဲ့ပြီဗျာ oh my god Oh no wait no ဘာလုံးနေလဲဆိုတော့တချို့တွေတိပါလိမ့်မယ်ခင်ဗျာ oh my god